من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, secara khusus pangasuh Pondok Pesantren Matla'un Najah beserta majelis keluarga pengasuh, jhughânan yang terhormat Kiai Abdul Muiz, jhughân beserta Ibu Nyai, yang terhormat sadhâjâ keluarga besar dari Bapak Abdul Hamid sè ampon lastarè alaksana'aghi ibadah umroh. Tello pasang berangkat sadhâjâ. Alhamdulillah, malar moghâ dhâddhiyâ umroh sè maqbulah, mabrurah, mardiyah. Sè molja kepala dhisa beserta sadhâjâ aparatur, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Arè Senin sè tapongkor, tello arè, 3 hari yang lalu, karena mangkèn Kemis, Kemis, Rebbhu, Selasa, Senin, nah. Jam 10 WIB malem kami dâpa' dâ' ka tana Pamekasan, kemudian untuk dijemput. Mètorot khabar, Bapak Abdul Hamid sè tello pasang panèka, ka'dinto ghi' kèlem bâdâ nèng è hotel, kalagghu'na buru dâpa' ka'dinto, èngghi? Dhâddhi berarti beliau berenam ka'dinto buru ollè tello arè menginjakkan tanah Beragung lu'-ghulu' tercinta, sè ampon èdinggâllaghi selama korang langkong 16 arè beserta perjalananèpon. Maka ka'dinto sèttong capaian yang luar biasa, karena jhâlânan bânnè namong entara ka Jakarta, tapè ka'dinto memakan waktu kurang lebih 10 jam perjalanan pesawat dari Juanda sampè' ka Jeddah, pas ghi' ngallè polè dari Jeddah ka Madinah 5 jam angkutan bis. Pas samangkèn ka'dinto salamet, mangkana arè mangkèn Bapak Abdul Hamid sakeluarga mabâdâ acara syukuran. Kèng niyat asokkor ka Allah karna èpasalamet, mekkat Bungkol molè Bungkol. Dân kaulâ para rabu biyasana mènabi berangkat bân-sabbhân taon jamaah pas tèlowang. Berangkat akadhi taon jhungadhâ'ân 814, noro' dân kaulâ palèman karè 813. Sè dhimèn polè, è taon sè dhimèn polè berangkat 200 sekian, ka'dinto jhughân bâdâ sè cècèr è bârâ'. Pernah ta' palèman polè. Mangkèn, alhamdulillah, dân kaulâ berangkat 355, abhâreng dân kaulâ, alhamdulillah, palèman jhughân 355. Mangkat bungkol, molè bungkol. Dâpa' bungkol ka ka'dinto, èserbu, wah, bân sè sajârâ. Adâ', wah, bâto'an. Wah, molaè bâkorosan sakonè'. Anapa? Ango' atawâ apa tèmbhâng nemmonè tamoy panèka. Karna tamoy dhâng-kadhâng adâ' bâktona abâ' ghun ngadâ' terdhebbâ pas ngoca', "Bâdâ rèng asajârâ," èko. La jâgâ polè. Sè sarè mon jâgâ biyasana marè araop napa? Mènnya'. Karna èsèyoma orèng. Karna dhâng-kadhâng orèng panèka sè asajârâ bâk kacolo'an. Pas ngoca', "Mènnya'an bânnè mènnya' Mekka." Sanèka biyasana, ghi. Nah, koro, onèng biyasa. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, anapa ma' bâdâ tasakkor? Parlo èkaghâli parjhâlânan ka'dinto bânnè parjhâlânan sè namong parjhâlânan biyasa, tapè luar biyasa. Partama, ngèrèng. Cuaca sè bâdâ nèng Indonesia sè jelas ta' samè sareng cuaca sè bâdâ nèng Haramain, dua tanah mulia itu, Madinah dan Mekkah. Sè jelas butuh adaptasi. Sè nomer duwâ', dhâ'ârân sè biyasa èdhâ'âr sareng Pa' Abdullah Hamid sakaluwarga è Bhârâghung la ta' samè dâpa' ka ka'dissa'. Pas asis sosis. È kanto biyasana akès-pakès. Èngghi, akès-pakès atahu tempe, ko' ajâm, ko' sapè, padâ pa' kassa' asis sosis. Adâ' ta' cocok, kèng tèmbhâng lempo bân lompo kakan. Èngghi, kadhâng pas ghun tellor adur-guludur sanèka. Pas ternyata pas dhâ'ârna ghi' ghu-lagghu, pas ghi' bâdâ rotina sè breakfast. Dhâddhi bâdâ makanan pagi, bâdâ rotina pas ghi' èberri' tao ka'dissa'. Dhâddhi ata-kota, alhamdulillah, la karè ngala' bânnya', pas ta' cocok, pas ta' èkakan sakalè. Nèka sekelumit lah dibandingkan dengan ibadah yang sè ècarèta'aghi bâdân kaulâ hanya sekelumit ketimbang kelakuan kita sè bâdâ è Mekkah Madinah. Mangkana dâpa' mangkèn pas mabâdâ acara tasyakkur. Pon, apa ada kira-kira kiai yang menganjurkan untuk acara syukuran sapalèmana jalanan jauh? Ada. Ulama-ulama kitab bermadhab Syafi'i menjelaskan bahwa yusannu sun'ut ta'ami wad da'watu ilaih inda kulli hadisi surur, sawa'un kana lil ursi aw lil khitani aw lil qudumi minas safari. Nah, ka'dinto. Ka'dinto nèng fikih alal madhahibil arba'ah. Disunnahkan, nèka hokomma sunnah nèka. Rajâ ghânjhârânna nèka, Ma'. Disunnahkan aghâbây dhâ'ârân. Aghâbây dhâ'ârân ka'dinto èsadhiyâ'aghi bânnè pas èbâghi ka tatangghâ, tapè wad da'watu ilaihi, tatangghâ onjhâng kaangghuy adhâ'âr dhâ'ârân nèka. Kapan itu? Inda hadisi kulli surur, è bân-sabbhân dâteng kabhunga'an. Bâdâ bhunga, bhunga, bhunga sampèyan salameddhân. Bâdâ bhunga, bhunga, bhunga sampèyan salameddhân. Bâdâ bhunga, bhunga salameddhân. Ajhâ ngonjhâng. Madhurâ'ân nèka. Madhurâ nèka dâri sakèng leburrâ salameddhân, ngredit sepeda motor salameddhân. Pas bâdâ kembhângnga biyasa. Kembhângnga èserrop, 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 pas pandhiyaghi, Pak. Èpandhiyaghi mellè salamet, èko. Alhamdulillah. Berbagi rezeki. Pas ngoca', "Dhu, jhâ' ollèna ngredit. Dhu, arapa mon ghuna sedekah? Jhâ' sedekah makè ollèna otang, ta' masalah." Bâdâ, Kèyaè, bâdâ. Sèra? Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka dhimèn, dhâbuna Sayyidina Umar, bâdâ pangemmes sè pajhât istiqomah rabu ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Ghulâ ta' andi' pèssè sakalè. Ghulâ ta' andi' napa sakalè sè èbâghi ka sampèyan. Empèyan aotang ghi' tèngghâl ghulâ sè majârna èkowa." Ollè berarti ta' masalah. Iki. Bahkan para rabu sè èkoca' sedekah nèka para rabu sè palèng otama, "An tasaddaqa wa anta shahihun, syahihun. Ta'mulul ghina wa takhsyal faqra." Empèyan nèka sedekah sè palèng tèngghi nèka ghânjhârânna bilâ sampèyan parappa'na sehat, parappa'na cerrè'. Andi' sèmpenan è man-oman. Pas èkabhuto orèng, èbâghi napa bhunten? Ta' èkèra èbâghi. Dhu jhâ' rèng sampèyan, jhâ' rèng jhâ' lè man-oman bân sampèyan pas èkabhuto orèng, dhu jhâ' abâ' ghi' bhuto. Ta' èngghi? Oh, jelas. Padâ berarti rèya. Ta'mulul ghina. Empèyan nèka parappa'na ghânèka terro soghi, pen-sèmpen bân sampèyan, ollèna arèsan, èbitong malolo tako' lowang, tako' kakan pok-kopok. Bitong malolo, mon parlo ètalè'è kalabân obu'. Molaè, padâ, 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 padâ. Padâ, ma' tadâ', bârâkong jâ' è roma bânnya'. Jâ' ghulâ pernah narèma setoran umrohan, atalè'è, na' otomo talè obu' kabbhi messèna. Ongghu. Enten ta' co-ngoco ghulâ, talè obu' messèna. Ghânèka ma' kaè ghânèka andi' madrasah. Ghulâ mator, "Ma' Ibu, ma' ètalè obu', Kèyaè." Tako' èlang. Apa-napa biyasana no pok-kopok nèka mon ètalè'è dhâri obu'na rèng binè' pas tako' pok-kopok èkowa. Pèkkèr-pèkkèr bân ghulâ apa polè ka orèng, jhâ' ka obu'na tako'. Padahal rèng binè' nèka lakar sanèka ma' dhâddhi ka orèng, ka obu'na tako', pok-kopok rèya. Apa polè, apa polè lakèna. Tèngghâl jâgâ mèkkèl ghi' buru dâteng umroh, ya. Wes, lanjut, ghi. Ka'dinto empèyan nèka ngarep soghi bân tako' mèskèn. Bâkto ka'dinto tako' mèskèn. Dhâddhi bân empèyan bâdâ arta sè lakar èsèmpen bân sampèyan èghâbây sèmpenan, kèng tako' mèskèn empèyan. Dhâddhi empèyan panèka terro soghi kèng tako' mèskèn, èman-dhâman èkoca' rèng Blumbungan, èman-dhâman, èman-èman. Èkabhuto orèng, bo, pas ngoca' empèyan, "Jhâ' endi ghâllu?" Èngghi napa bhunten? Pon. Bilâ ka'dinto kabhunga'an, èberri'na conto. Sèttong, sawa'un kana lil ursi. Otabâ kèng karna bin makabin. Empèyan mon bin makabin, bhunga ta' bhunga? Bhunga, kèng bungol polè. Ya kan mèkkèr abi', no, ana-ana, ya. Ompangan ta' bâli. Bhunga. Terros, aw lil khitani, ana'na empèyan asonnat, pabi' sampèyan èsalamettè, bhunga ta' bhunga? Aw lil qudumi minas safari, otabâ dâteng jhâlânan jhâu. Ya, mon ghun entar ka pasar dhu ghulu, jhâ' asalamet, sampèyan. Tadâ' nèka sampèyan, mon teng Mekka, ngang panèka, alhamdulillah. Pas bârâs-bârâs salamet, mon ghun lang-èlang sowara, biyasa. Sè pentèng aroko' matèrès pagghun. Dhâddhi la tèghâl jhâ' rèng nèka bânnya' nèka sè mangkat nèka katello. La sè dâ-ngodâ soro acarèta, sè seppo la ngèdingngaghi. Èngghi jhâ' rèng dhâng-kadhâng rèng asajârâ kabbhi bâdâ sè ètanya'aghi ta' èngghi. Dâremma bârâs, alhamdulillah, bârâs. Jhâu, jhâu. Enten semma', padahal sè asajârâ padâ ta' tao kèya, jhâ'. Jhâu semma'an jhâ' padâ ta' tao. Jhâu, jhâu dâri masjid. Ya, bât bisa semma', bisa jhâu. Mon ka masjid sè semma', semma'. Mon masjid, jhâ' masjid bânnya' è Mekka. Panas ya, Ji. Ya, mon entar ka panas, ya panas. Sella' ya, Ji, ko' dimma? Mon terro la sella', tèdung è roma. Nèng è maktab. Ya jelas sella' jhâ' orèng la sadhunnya polong. Sadhunnya polong ka'dinto para rabu. Bahkan mangkèn ka'dinto visa dibuka besar-besaran, ampon dâ' bhidhâna antara ibadah haji dan ibadah umroh. Possa'an manossa. dengan berbagai macam karakter manossa. Nah, kaulâ mangkèn terro matora ka sè rabu dâri Mekkah. Orèng rabu dâri Mekkah ka'dinto nèng è dâlem Al-Qur'an salah satu tujuannya bukan hanya ibadah haji dan umrah, tapi liyashhadu manafi'a lahum. Apa itu? Supaya menyaksikan manafi'a lahum, sesuatu yang bermanfaat bagi mereka. Artèna napa? Padâ bân nèng è pondhuk, tarètan. Panjhennengngan ka'dinto lambâ' ghi' nèng pondhuk, napa sè èkaollè bâgi ka masyarakat. Pak Abdul Hamid ka'dinto, ya kan? Pak Abdul Hamid, Sundiyah, Fathur Radhi, Rahmah, Ahmad Quraisy, Istiqamah, Nurul Aini, nèka selama 16 hari marè mondhuk è Mekkah Madinah. Napa sè èkaollè nèng Mekkah Madinah? Conto, èbèrri'na conto bân kaulâ. Dâ' remma sabbhârrâ empèyan ngadhebbhi rèng-orèng. Dhu jhâ' cèthak è kalèngkaè. Mending sè nèka, ghuru, berarti rèng Madhurâ. Mending sè nèka, ghuru. Kaulâ langsung nojjhu Indonesia. Mon ta' Indonesia, Jhâbâ Tèmor. Jhâbâ Tèmor ya palèng Madhurâ, ca'na kaulâ. Dhâddhi, rèng Indonesia. Mon la mending sè nèka, ghuru. Mending sè nèka, ghuru. Dhâddhi, bân anu, ghuru, paghi' ghi' bâ sè nèka, ghuru. Nèka'na bâuna orèng ghi' bâ sè nèka. Amit sè nèka, ghuru. Ca'na kaulâ, Indonesia, rè. Ma' bisa ètebbhâk, Kè Muslim. Kan mon rèng Indonesia bân rèng Thailand padâ. Jhâ', wuh, la. Ellu èdingngaghi. Mon rèng Indonesia nèka bân rèng Thailand padâ satu rumpun, bân rèng Malaysia padâ, kan èngghi, kan? Empèyan, bo, jhâ' rèng dhâng-kadhâng. Kanca kaulâ, ghuru, sè Edi, Edi, ghuru. Edi Polaidi, ghuru. Edi Rauf, katowana karowa, ghuru, sè ghuru rèng Pakistan. Abba. Dhâddhi kaulâ nya-tanya, ju'-toju', ju'-toju', pas ngoca', "Assalamualaikum, salim, ente Pakistani?" Bân rèng Pakistan nèko, Pakistan mana pola, ya. Jhâ' kaulâ sèngko' rèng negro. Wes, èdingngaghi. Ngaraè sèngko' rèng Norwegia, kaulâ ngaraè. Norwegia. Bârâkaghi. Mowana nèka kan padâ bân rèng Thailand, padâ bân rèng Malaysia. Kèng mon la nèng sènèka can kaulâ. Indonesia. Indonesiana Jhâbâ Tèmor. Jhâbâ Tèmor, Madhurâ pagghun, dâ. Kadhâng-kadhâng bi' kaulâ èpakpak pokang bhâsana. "Dâ' kamma, Pak? Dâ' kamma, Pak?" Pagghun, Pak, ngoca'. Sumenep, ghi. Kalambhi laèn ghâruwa bânnè kalambhi nganèka. Sumenep, kok. Sumenep. Langsung kennal ka kaulâ ngoca' kè. "Oh, Sumenep, kè." Ya kan, anu kan, lebih biasa nyongngo' YouTube, bro. Èngghi. Jadi artinya apa? Kaulâ mon kita ini kan, apa-napa, ghi? Budayanya itu adat ketimuran, kan. Jadi adat ketimuran itu sopan, kan, kan. Mon laèn adâ', wuh, apa cèthak, rè? Padahal dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, mènabi nèng è masjid jhâ' sampè' alèngkaè èr-lè'èrra orèngan, begitu kan nèng hadis kan? Mon jârèya bânnè ghun lè'èr cèthak èpalobâr. Èlabâ nuju rajâ. Wuh, can. Arè mon èlabân pèpè korè, can. Iyâ la neng-neng bânnè sabbhâr jârèya, kèng tako'. Bâdâ ngadhebbhi orèng bat-mahebat sanèka pas toju'. Aba jubah, aban sorban, pas ngoca', "Saya ini mahasiswa." Ghânèka, can kaulâ majhubâ' nyamana mahasiswa. "Saya ini mahasiswa. Saya ini hafal Quran. Punya uang." Mènta pèssè. Nyemma', bâ' ongghuwân. Wè, maè co-ngoco jhâ' ko' malolo ka Mekkah, yu. Dhâddhi, mènta pèssè, ghuru. Maksodda kaulâ napa carèta nèka? Sè ollèna ngajhi nèka, tan-tarètan, Bapa' Abdul Hamid, kabbhi panèka sè bâdâ nèng è tolèsan è budi ghânèka. Sè agam-seragam, ghuru, panèka sè atè potè nèka. Nèka kabbhi nèka, empèyan è bâkto nèng Mekkah Madinah, ma' bisa sampèyan nahan abâ', ma' bisa sampèyan neket abâ', menerima perlakuan seperti itu, maka nèng è Bârâggung sampèyan ghânèka amallaghi terros. Bâdâ orèng ca-nganca, bâdâ orèng ya-nyèya sampèyan, bâdâ orèng ca'-ngoca' ka sampèyan, "Huh, mon ghun dâ-padâ ollè otang dhu ma' mangkat." Neng-neng, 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 angghep èlèng kaè lè'èrra. Neng-neng, neng-neng, neng-neng. Aro sè abhânta dâ' iyâ kèng polana ta' tekka hajhât. Bhender. Kaulâ matora ka sè umroh nèka. Kita besar itu karena memang kadang kita karena dicemooh oleh orang. Kita besar itu karena kadang kita dicaci oleh orang. Kaulâ bân sampèyan nèka tèngghi para rabu pangkat, Nabi kèng ècaca bân orèng, ma' dhâddhi urusan bhâghus, jhâ' urusan jhubâ', mon èkoca'è jân viral. Sampèyan enga' lambâ' dâ' remma, lambâ' ghi' bâdâ almarhum Gus Dur, sèra kassa', sè goyang ngebbor, ro. Sapa? Ro kan urusan dhusa, ro. Urusan jhubâ', kan? Can ro orèng ngebbor. Orèng ngebbor, sè ngangghuy anu, ro, apa, ro, nyaman, ro. Iyâ, la ro wara. Alèk deng-deng. Enga' anu, para rabu kan dikritik mati-matian, kan èkoca'è, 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 èkoca'è. Adâ' jân terkenal. Apa polè urusan semakin dicaci, semakin dicemooh, kaulâ bân sampèyan nèka kor tahan, jân tèngghi sampèyan pangkaddhâ. Iyâ padâ bân drat ro, nèng drat. Napa ghuru nyaman mon èkanto? Padâ kèya. Padâ drat kèya. Padâ bân è roma. Drat ghuru. Dâ' remma, ghulâ mon ta' langkong nyo'on sapora. Mon èteddhâ' ghuru, ta' langkong ghi. Bâdâ drat mon èteddhâ'. Dhâs, teddhâ'. Napa jân pèpè', napa jân ngalto? Jân ngattas. Dinah nama neddhâ', sar. Ngartè, ghi? Coba. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad apa tidak, maaf, apa tidak pernah dicemooh? Oh, biasa. Tidak pernah dicaci maki? Biasa. Apa tidak pernah Nabi Muhammad itu diboikot? Biasa. Diancam biasa. Sahabat biasa. Kèng jân èancam, jân yakin ka Allah. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akhirnya apa? Fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'un. Lam yamsashum su'un. Nèka, bi' ghulâ èolangna polè. Lam yamsashum su'un. Bânnè su'un. Lam yamsashum su'. Wattaba'u ridwanallah. Wallahu dzu fadlin 'azim. Alladzina qala lahumun nas, orang-orang pengikut Nabi yang telah dikatakan oleh orang, "Innan nasa qad jama'u lakum," mangkèn orèng akompol matè'na sampèyan kabbhi. Èancam ta' èancam? Sènga' empèyan jhâ' kalowaran mangkèn, mangkèn empèyan èancam, mangkèn èpatè'na orèng empèyan, èpalobâr empèyan, lobâr empèyan. Fakhshawhum, mereka menakut-nakuti kepada sahabat. Sahabat apa ciut? Ndak. Sahabat apa mundur? Ndak. Sahabat apa takut? Ndak. Fazadahum imana. Kata-kata mereka itu justru akan menambah para sahabat beriman, semakin yakin. Wa qalu, dan mereka berkata, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah. Nah. Cukup Allah yang menjadi pembantu kami. Cukup Allah sè nangghung kami. Allah ni'mal wakil. Sebaik-baiknya wakil ka'dinto pelindung adalah Allah. Ampon. Akhirnya napa? Fanqalabu bi ni'matin minallah. Akhirnya mereka itu para rabu bebas oleh nikmat dari Allah, wa fadlin, bân oleh anugerah dari Allah. Akibatnya, lam yamsashum su'un, ta' èseddhing bân kajhubâ'ân. Ta' èpatè'è orèng, ta' ècocco' orèng, dâ' apa. Wattaba'u ridwanallah, dan mereka mengikuti ridha Allah, wallahu dzu fadlin adzim. Mon ghânèka bân ta' parlo, akan diancam begini, akan tèngghâl. Jhâ' labân malè ta' jân sara. Mon parlo la èngghi'i makènten. "Buk, bâ'na can ka Mekkah, can ollèna otang?" "Iyâ." "Otang ka sapa, Buk?" "Yâ, dinah bâcana engko', jhâ' sè majâr neng engko' bâ'na maro'-noro'." "Can anu yâ, Buk, mon ta' anu, anu." "Iyâ." "Iyâ, iyâ, bâ. Tèmbhâng bâ' aku canja." Enjâ' jân nyerangap. Bhender. Nèka para rabu. Dhâddhi nèka ngajhi. Ollèna ngajhi kamma nè? Ollèna ngajhi bârâ' è Mekkah Madinah sè kalèngkaèn. Sè nèka sè kalèngkaèn ngakan, biyasana sampèyan karè atana' dhibi', tong-nyèntong dhibi', antrèyan neggu' pèrèng. Ngabâsaghin, aduh, bilâ sè dâpa'a ka pentol è kana. San la bâdâ bâgiyân-bâgiyân pentol, dhâ'ârân teppa' ka cocok kèbâr, wah, pentol. Jân bânnya' sè ngakan. Aduh, jân rammè sè ngakan. Jhâ' makè ghulâ mon ngèdhing èbârbâk nyaman, pas dhuli toron ghulâ. "Kèyaè, wah, napa?" "Pentol, Kèyaè." Wah, ketoron ghulâ, Pak. Mon laènna, "Anu, Kèyaè, jhuko' ta' nyaman," ompama ta' toron ghulâ, ta' mellè. "Pentol, Kèyaè." Wuh, toron ghulâ, Pak. Awuh, antrè ghi makè Kèyaè ta' mellè. Mè' pas bâdâ neng sini kan, "Ajunan ngadâ' kèya neng kan?" Adâ' padâ lapar. Antrè. Sapa? San la dâpa' ka bâgiyân, dhâddhi ghun pèra' andi' prinsip la matè. Iyâ, mon la bâgiyân la dâpa', pagghun dâpa' marèna. Wuh, sajân mon binè'an tandhâ antrè, jhâ'. Nyelodor, nyelodor, pas temmo bâdâ è adâ'ân, jhâ' mon bu-ibu. Ta' neng Indonesia, ta' neng Arab, dur nyelodor, pas dâteng, dâteng, pas ghun pas rukunè bâdâ iyâ la, pas maso'. Èghighirna. Lho, jhâ' mon èghighir, ghighir sakalè. Jhâ' makè polisi kala ka binè'an. Ngoca' ma' ta' ngangghuy helm, Bu. Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan, Cong. Jhâ' sakèng onèng ghulâ ngangghuy helm, jhâ' ta' ètemmo sampèyan jhâ' entar kènto. Labâna ma'-emma' rèmpong ghânèka. Jhâ' alèstèng kiri abhilu kanan. Apa polè pagghun rebbhu'ân pentol ghânèka, men. Wo, ara, wadâ iyâ. Nyellor dâri budi, pas pèrèng pajhârâbât dâ' iyâ. Yâ, dhinèng lakè'an la bâdâ è adâ' binè'an nyorot, masa' pas ètapet dâ' iyâ. Arèya mennang binè'an, ma' tao. Lah, mon kalakowan jhubâ' nga' ghânèka jhâ' amallaghi bârâghu. Ambu. Yo, mon amal sè bhâghus-bhâghus, amallaghi bârâghu. Sanèka kan, kaulâ paènga' ka Nabbhi Isa. Saporana kè kaulâ cè' lessona èstona. Kaulâ dâteng Sennèn, lem-malem kol 12 buru maso' ka kamar, karna mèkkèrè tassa orèng ghi' anu. Kaulâ èambâ' tamoy, marè èambâ' tamoy satengnga arè langsung mangkat ka Jember kaulâ, pangajiân. Kaulâ ghi' buru dâteng sobbhu ghi' buru. Kaulâ sobbhu ghi' buru, asobbhu è Tanjung. È Tanjung Bandaran, asobbhu è kassa. È Bârâta, asobbhu kassa. Marè sanèka dâpa' ka compo'. Dhâddhi dâpa' marè sobbhu, pas mangkat nèka ka kantor. Teppa' ka orèng ta' ètemmo karona kaulâ. Kan ghi' buru sampèyan bâsa-bâsân kaulâ meddhem, aro ngèddhâ, deh. Ongghu ngèddhâ kaulâ. Kèng dhâ-mèndhâ ghu ongghuwân toron lang-taèlang kaulâ ghi'. Kaulâ sossa kaulâ ghi' buru teppa' marhaban tako' ta' jâgâ kaulâ. Pakowa'a kèyaè ta' kèra bisa jâ' neggur engko' polana ju'-toju'. È dinna' ko' pakowa' ko' paè syuting laèn manjheng ko' ju'-toju'. Kaulâ ngètèk lakar ghi' buru. Dhâddhi sanèka bâcaan marhaban èpaksa bi' kaulâ sanèka. Rè tako' wah jâgâ ko' wah toju' kadhibi' marèn. Sanggu Wahabi ko' dhâggi' rè, jâ. Dhâddhi akhèrra kaulâ ghi' buru sanèka marhaban bisa jâgâ nunggu. Pasra'aghi. Ngabâ ka bârâ', ka tèmor, adhep katta kaulâ sanèka. Aro kèng maèlang ngantok. Èngghi, kaulâ pidato marèn mon to nyalato saporana. Nèka kèng cè' ngantok ka kaulâ. Èngghi. Kopi ta' èsambiyaghi ka kantor. È dinna' è dissa'. Yâ jhâ' cè' jhâuna bâgi aghâbâyâ kopi dinna' dhiyâ. Pon, lanjut. Bâ, bânnè mènta mangkèn, ghi, ghulâ toron, pon. Ghulâ pon terrosa ka anu marèna, terrosa ka Lamperrèng. Dhâddhi marè dhuhur terros ka Lamperrèng, pas ba'da maghrib ghulâ pas terros ka Proppo. Pas langsung ghi' mimpin istighasah dhâggi' malem. Palèng dhâggi' kol 3 buru tadâ' orèng istighasah, karna dhâggi' Jumat Manis biyasana dhâri Jember du bis biyasana. Dhâddhi dhâggi' pas molè, pas molè orèng Jember buru tèdung. Lagghu'-lagghu' marè sobbhu, persiapan ghulâ makabina santrè. Aduh, kabbhi ibadah. Pas langsung ka Sampang, langsung ka Bhângkalan. Alpo. Nandinan mattowa ta' taseddhing sakalè. Ente kaulâ èdingngaghi. Ma' pojhur mèyan ta' andi' lakè penceramah. Jhâ' anu jablay mèyan. Jarang dibelai. Dhâddhi, nè sambi aghâjâ' saporana kèyaè kèng ngettok kèyaè. Mon ta' sambi aghâjâ' serius ghâllu, tako' pas ta' noro' makè neng yettas wae kowa. Mon pas ajail wae kowa maso' ka syutingan ghâllu. Yâ, ghulâ malem palèman dhâri Bangsal Sari Jember pokol 12 malem, yâ. Pokol 12 buru kalowar. Pon, lanjut, ghi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pelajaran yang kedua, dâ' ka tan-tarètan sè lastarè umroh, embiyan mon neng kassa' nabâng bâkto. Ghi' ta' adon la mangkat. La nè amallaghi bârâghung. Jhâ' dinna, kè. Dhâggi' bâ èangghep sempenan. Polana neng Mekkah. Èangghep sempenan polana neng Mekkah can ollè 100.000, neng Madinah ollè 1.000. Polana la 16 arè pas èbitong bânnya' sempenan ko'. Ma' ta' Jum'at bânnya'. Wo, jhâ' ko' neng dissa' can 1.000, 100.000. Ghi' ta' lowang ta' andi' ko'. Ba, ba, ba. Abhâjheng. Abhâjheng. Yâ, binè'an dhâri bhâjhengnga makè Jum'atan ta' wajib ka binè'an, rowa Jum'at kèya. Aso'-langso'. Adhu, possa' masjid. Yâ, binè'an noro' Jum'at, padahal è romana ta' towa Jum'at. Bhender napa bhunten? È romana ta' towa Jum'at, neng Mekkah Madinah Jum'at, Pak. Lah nèka, pojhur hokom Jum'at nèka bâk unik. Solat Jum'at ta' wajib èkaandi' orèng binè', kèng mon maksa Jum'at pas ta' osa abhâjâng dhuhur, kan unik nèka. Kan unik nèka. Torè, kan unik kan? Torè. Solat Jum'at ta' wajib èkaandi' orèng, yâ ta' wajib, kan. Kèng mon ajum'at ta' osa abhâjâng dhuhur, mara. Sè wajib kan bhâjâng dhuhur. Kèng mon ajum'at pas dhuhur tadâ', kan unik hokom rè. Sèpa Islam rè, tan ghulâ ta' endâ' marèpot sakalè. Ta' endâ' maruwet Islam nè. Mangkana la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Dhâddhi Allah nèka kasokan maghâmpanga sampèyan, ta' endâ' marèpot sakalè. Sala neng duwâ'. Empèyan binè'an, empèyan sè wajib pa'-empa', mon kalakè'an duwâ'. Kan duwâ' mon Jum'at kan, du raka'at kan? Mon kabinè'an empa', anapa jhâ' ta' wajib solat Jum'at, solat dhuhur, dhuhur bârâmpa? Empa'. Kèng sè duwâ' pas bisa magugur ka sè empa', mara. Unik ta' unik? Pas ta' sakalangkong ka Allah, ta' sakalangkong ka Nabi Muhammad sè abhâkta syariat sè cè' ghâmpangnga nèka. Ah, pojhur dhâddhi orèng Islam. Pajhât sokkor ajunanèpon Allah. Nèka bu-ibu nèka. Tasbihna ghi' bâdâ, Bu? È roma bâdâ. Bânnè sè bâgi ka orèng sè tegghu' dhibi'. Bâgi ka orèng cèr-cèr mon dhibi' ta' mèlo. Kan empèyan kan mon neng Mekkah Madinah, ghuru awirid ta' ènggi, Bu? Awirid kabbhi bâdâ sè bâdâ. Enga' ka shalawat nariyâ, nariyâ. Enga' istighfar, istighfar. Anapa? Sambi adhânte' bâkto. Mon la ngantang la lesso, lesso, mèrèng, wah, maghi ka kiri, di. Kèng neng Masjidil Haram, sih, ghâghâ. Neng Masjid Nabawi, ghâghâ. Dhu jhâ' sobbhuna ka'dissa' 5.30, yu. 5.30 ghu-lagghu. Sobbhuna. Pas teppo' rèng Bârâghung 1.30 la mangkat. Siah. Can ghulâ èrèken è Madhurâ, bârâ can ghulâ. Dhu ko' nyongngo' atè saktèna na'-kana' rè can ghulâ. Jadi 1.30 ka 5.30. 2.30, 3.30, 4.30, 5.30. 4 jam sè adhânte' sobbhu. Adzan pertama sè èkoca' adzan tahajjud 4.30. 4.30, ghu-lagghu, 5.30. Sènga' mon ghânèka jhâ' amallaghi, yu. Dhâggi' pas abhâjâng dâ'-padâna 5.30 ghu-lagghu sobbhuna. Ghânèka 5.30 Mekka bânnè 5.30 Bhârâghung. Dhâddhi, tawadda. Mangkèn nèka ghi' proses adaptasi. Karna bâktona 4 jam. Enga' mangkèn nèka pokol bârâmpa neng Indonesia? Neng Indonesia nèka mangkèn pokol 10, pokol 11 korang 15 menit, èngghi. Pokol 11 korang 15 menit. Nèka mon neng è Mekka mangkèn nèka para' dhuhur. Kanto para' dhuhur. Neng è Mekka nèka kol 6.41. Nèka ghi' buru marè sobbhu. Ghi' buru marè sobbhu nèka. Kol 6.41. Kanto la para' dhuhur. Dhâggi' nèka abhâjângnga dhuhur è kassa, è kanto para' rabu, la para' maghrib. Asar mabâ ampon. Mangkana dhâng-kadhâng nyang orèng, du'ana orèng salèpan, ma' bâdâ salèpan. Anapa? Polana maghrib è kanto orèng èdu'aaghin. Ini sè tèdung. Jhâ' marè dhuhur. Solat soro, marè dhuhur dhântè' asar. Wah, jhâ' kè wah jadi pas salèpan èko. Adhu, dhâddhi ngongghu kopi ya, kana. Ya, mayu. Kalangkong. Si, moljâna èlmo ta' iyâ. Ghun morok paha kopi. Anga' rè, kè. Sip, kalangkong. Asirut rè, kana. Jhâ' sakènga ta' morok ro pas sambi aroko'. Aduh, adâ' tangar alam rè, Pak. Wis, lanjut. Lebar, Pak. Oke, sip. Ter tekka' hajat kabbhi sampèyan ka Mekkah Madinah. Dhâri paghâmpang bân Allah. Ibadah umrah ter tekka' hajat. Ibadah haji ter tekka' hajat. Sè la marè umrah pas ghu'-lagghu' ternyata pas ghi' bherri' kasempatan ka haji, malar moghâ ter dhuli tekka' hajat. Pas polè ghu'-lagghu' bisa li-bâliyân polè. Sè nè'-kènè' kabbhi, lè'-alè' santrè, Matla'un Najah, ter tekka' hajat kabbhi. Ter lancar rejekkèna. Ta' osa kèr-mèkkèr ongkos, sè penting tekka' hajat. Karna bâdâ orèng ta' andi' pèssè kèng tekka' hajat. Bâdâ. Kaulâ mangkèn nèka maberangkat orèng rèng 22. Ghânèka aslina ta' tekka' hajat, kèng pas tekka' hajat. Kan èngghi kan? Maberangkat orèng kaulâ gratis orèng 22. Santrèna 12. Ustad duwâ', pas santrè sè hafal Qur'an 10. Karèna sè 10 kaulâ cèr-cèr bi' kaulâ. Bâdâ anu, bâdâ sala sèttong ustad berangkat bi' kaulâ anu. Èngghi, kaulâ bân taon pastè mamangkat. Èngghi kèng ngala' semma'-semma' ta' kèra dâpa' ka Bhârâghung, jâ. Jhâu ghâllu. Èsonnat kaulâ bân ka tatangghâ mon pas dâlla dâpa'. Èngghi. Bu' dâpor sè atana' ghuru, Bu'. Sè dâlla aropa nasè' orèngnga. Wo, ma' ta' ngoca' aropa nasè', jhâ' santrè sè bulâ 500 atana' malolo, yu. Dhâddhi bi' kaulâ pamangkat, mangkat sampèyan, Bu'. Ongghuwân nèng, bâ, sakoco-ngoco. Duh, alhamdulillah, nèng, sakalangkong. Iyâ, sakalangkong, nèng, molè dhuli maso' atana', ko bi' kaulâ. Èngghi, nèng, kor pamangkat kaulâ, èko. Kèng rè marè tamoy, nèng, èko. Jhâ' bit-abit, santrè tako' ta' ngakan, ko bi' kaulâ. Bâdâ duwâ', pas haddhâ mambu' kaulâ è Jember, nyamana Rodiah. Bu'ul. Ju'-toju' parpan tèdung èjâgâi. Pas padâ bân ngarbâng nyantè' temmo èko. Jhâ' rèng ghânèka rèng cè' ta' andi'na bi' kaulâ mangkat. Ghânèka, embu' dâpor ghânèka sè aladhinana embu' kaulâ sampè' sobung omor. Lambâ'. Dhâddhi rèng-orèngnga kabbhi nèka acora' sifatta padâ bân embu' kaulâ. Dhâddhi kaulâ marè kerrong nyambi bun dâpor ghânèka. Èngghi. Dâpa' ka museum bi' kaulâ pas èpakacamataan, èpaanowan, pas èfoto bi' kaulâ. Sia. Lebur, èngghi. Ya, malar moghâ ter tekka' hajat. Amin. Dhâddhi ponapa sè èkaollè, pabâli ka orèng polè. Mèlè ta' jâ-rajâ taolana ka kaulâ. Mon pas langsung bhâi kala' ghulâ, paghi mosogi ghulâ ka ko' rajâ tolan. Nèka polana bab ibadah, bâgi polè ka orèng, bâgi polè ka orèng. Sanèka. Malar moghâ dhâr barokah. Dhâgghâl, jhâ' rèng mon panggilan pagghun tekka hajhât. Èngghi napa bhunten? Mon panggilan pagghun tekka hajhât. Kaulâ lambâ' taon 2008 sè hajiyâ partama ka'dinto. Adhu, ta' andi' napa sakalè. Alhamdulillah, molè andi' otang sasetoran. Andi' otang sasetoran. Andi' sango kaulâ, yu, sè 1.500.000 kèra. Pas ngoca' bân nè'-binè' sè ngajhâk, jhâ' ghâlli-bellè. Tako' bânnya' rèng asajârâ. Jhâ' 1.500.000 taon 2008, ghâbây del-andel. Ternyata dâpa' ka Sorbhâjâ, pas èparèngè living cost 1.500 riyal. 1.500 riyal pas kali dua ollè 3.000. Bhunga kaulâ, pas ngoca', "Èlli kabellè, Lè'," pas ngoca' binè kaulâ, "Kabâjâr otang," èkowa. Iyâ, iyâ, jhâ' li-bellè. Dhâddhi, mon bâdâ jamaah sanda carèta, jhâ' bâdâ korma modâ, aghun-aghulunno èbher. Binè'an pas entar ka bu' nyaèna, "Nyè, emmas dâ' modâ," èkowa. Kèng bi' ghulâ lèrèk, jhâ' toro'. "Sabar, ini ujian," ko bi' ghulâ. "Sabar, ini ujian," ko bi' ghulâ. Alhamdulillah. Molè, alhamdulillah, paghi' andi' otang sasetoran. Kejjhâ' tamoy cè' bânnya'na. È dimma ko' sè mellèya jhuko' sapèr, can ghulâ. Obuh, kejjhâ' tamoy. Jhâ' rèng hajji partama, sampèyan, tambu sakalè para' 40 arè. Iyâ, Pak, andi' otang sasetoran, gitu. Dhu, masa' pas bâdâ tamoy, Pak, ngoca', "Molè, molè, molè, molè." Kèng ta' andi' sè kabellèya jhuko', "Molè, molè." Masa' pas ngoca' sanèka ma' nyarè lako. Iyâ, Pak, kon tamba. Iyâ. Mon mangkèn ghulâ jhâ' rèng lelli bâliyân, bisa andi' alasan. Pangajiân, lè. Padahal jhâ' lè kèng tengnget bi' ghulâ. Mèlè tanya bânnya', mon pas ghân wali santri bârâmpa, pas orèng sè laèn bârâmpa, lessona can ghulâ. Tèghâl torè, ter tekka hajhât kabbhi, amin. Terro tekka hajhât. Pènta ka sè matekka hajhât. Sèrè sè matekka hajhât? Pènta. Napa sè èbâca'aghi? Sakabbhiyânna bâca'an dhâddhi sabâb. Bâdâ orèng lebur maca Fatihah, la Fatihah la bâca. Masa' ta' apal ka Fatihah, mon ta' apal ka Fatihah kan berarti ta' abhâjâng neng bârâghung. Sala dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la ulangè malolo. Namong ka ajunan abdhina ngabdi nyembhâ, namong ka ajunan abdhi mènta tolong, mènta tolong, ya Allah. Pagghun Pak Abdul Hamid malolo. Wa' dâlâ mangkat tello pasang, Ghustè. Pagghun abdhina bâdhi. Abdhina malolo konjhângan, Ghustè, kasalameddhân hajji, kasalameddhân umroh. Padâ terro ngonjhânga. Dâ' nèka. Èngghi. Tèghâl, è. Tèmbhâng mènta ka orèng, jhâ' rèng mon mènta ka orèng dhâng-kadhâng èocèng rowa. Bhender? Mènta ka Allah malè, pas bân Allah, pas dikirim orang-orang yang dermawan. Sia. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Bânnè ghun ghulâ malolo ri'-bâri'na bâdâ jemaah, ghuru nyaman Jiddul, sè koca' Jiddul. Jiddul kassa' papètto'. Ana' buwâna kabbhi, ghuru, pakarjâna èpamangkat kabbhi pas anu, pas dikawal dhibi'. Abdhina jhi binè' ta' noro' ra, èko. Kan bâdâ rèng Jakarta. Apa-napa, Ji? Nèka, ana' buwâ papètto' polana ngurus nèka ghulâ. Sih, ghâghâ. Pola mè' tatemmo bân Jiddul-eddul dinna'. Bâgiyân sè lebur bhâko è kantowan nèka. Pola mè' sampèyan pas èkèrèm Allah. Sèttong conto, ompama, ghulâ andi' tatangghâ nyaman Ji Karim. Teppa' è bâbâ'ân ghulâ dhâghâng bhâko. Bhâsana nèka teppa' mangkèn bi' ghulâ tegghu, Ji Karim nèka. Lebur. Yah, ma' ta' masossa, ma' pola mè' pas bâdâ orèng amèmpè engko', èko. Pola mè' pas bâdâ orèng amèmpè engko', èko. Pas ta' kèra bârâs kecuali mamangkat engko', èko. Ma' lebur rè can ghulâ. Jadi kan bâdâ rèng-orèng ghuru pas orèng soghi, ompama pas amèmpè empèyan, aropa mangkat mon binèn bân terro bârâs. Pas mangkat engko'. Wah, sapa tao? È Karaksan nèka bâdâ syarifah, Bu, nyaman Syarifah Hindun. È Karaksan, Syarifah Hindun. Syarifah Hindun nèka èparèngè kakowadhân bân Allah kaangghuy lè-ngallè jin. Kaonjhângan malolo ka dhuk-pondhuk, tamaso' è Nurul Jadid è Tanjung nèka kaonjhângan malolo. Jin sè kassa' pakon pinda, èpinda. Bisa abudhu. Sanèka. Syarifah Hindun. Mantona Syarifah Hindun panèka para rabu kanca ghulâ. Ghuru ghulâ kèngèng kakanca, asabâb ghulâ pas akhèr sakantor bân beliau nyamana Pak Jufri. Syarifah Hindun nèka sè dâpa' ka Mekkah napa? Nambhâi mantan Bupati Lumajang, kajjinan, ajjinna pas mènta allè ka Masjid Jin è Mekkah. Siah! Tanggung-tanggung. Mènta allè, nèka ghulâ kalowar jhâ' jin, engko' kalowar dâri orèng rèya, kor engko' allè ka masjid jin nèng è Mekkah. Siap. Pas akhèrra atanya, "Dâ' remma carana ngallè masjid jin?" "Osa terraghi, kowa." Ya, osa terraghi. Syarifah Hindun songkan. Songkan Syarifah Hindun nèka la seppo. Bâdâ sè tokang tontonna. Ya, makè tokang tontonna mangkat kèya, kèya. Alhamdulillah, ya, sapa tao. Allah. Abhântajhi. Langsung leddhu. Arèya mana ola, kan. Saporana, Jin. Anakong. Anakong. Wah, sapa-sapa tao, mèyan, mah nèng-onèng, makè Muis. Bâdâ rèng songkan, umpama. Patemmo wah rabu ka sè kasongkan ngènè. Kè Muis jârèya pamèyos, mon terro bârâs. Wah, mèyos bân nyai, Pak. Sè onèng, nyanno ka podhâng ro. Sapa tao? Sapa tao? Amin, amin, amin. Ya, jhâ' sè aberri' pangkat, coba, kaulâ bân sampèyan mon marè abhâjâng, apa sè èdu'a? Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Wa la radda lima qadaita, wa la yamna'u dzal jaddi minkal jadd. Kan dâri kan? Duh, Ghustè, tidak ada yang dapat menghalangi bila Engkau berkehendak akan memberikan. Tidak ada yang bisa memberikan bila Engkau akan menghalangi. Mon la Allah aberri'na, sapa sè lang-ngalangna? Sè cè' pon istilana kanca ghulâ, mon ècapo' mantasa. Kanca ghulâ, aroma molja, capo' mantasa jârèya. Kanca ghulâ jhât bâk logar, capo' mantasa. Ghulâ asal ta' tao ka mantasa, ghi. Apa mantasa? Arowa dhâbuna Allah, "Tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya." Iyâ, capo' mantasa, jârèya kèya. Kan kanca ghulâ capo' mantasa. Mantasa. Ajunan aparèng pangkat dâ' ka orèng sè kasokanè sareng ajunan. Jârèya capo' kèng kasokan, ghi, maso' bitongan, jârèya maso' proposal, jârèya, iyâ. Bân ajunan bisa ngangkat pangkaddhâ orèng èbuwâng bân ajunan, ècabut polè karna ta' pantes polana dholim. Jârèya orèng sè kasokanè ajunan. Ajunan mamolja sè kasokanè ajunan. Ajunan maèna orèng sè kasokanè ajunan. Biyadikal khair, sadhâjâna kabhâghusân bâdâ è tanang ajunan, bâdâ è kakobâsaan ajunan. Ècapo' mantasa jârèya. Iyâ, ongghu can ghulâ. Dhâddhi, sampèyan dhâr tamaso' orèng sè ècapo' mantasa. Èkasokanè bân Allah. Amin. Dhâri panggil sampèyan. Amin. Enga' mattowa majhâdhi' ghulâ Kè Adnan Ghazali nyamana. Ghi bhuru èpabarakat jhughân. Kè Adnan Ghazali ka'dinto para rabu dhimèn, ghi sebelum hajjina, ngennèng kuis Telkomsel. Berangkat ka Mekkah sangang arè umroh. Nèka jâ pon maha mèmpè. Dâri napa? Dâri Ka'bah ka'dissa' pas kalowar tulisan huruf-huruf Al-Qur'an ka'dissa'. Pas nèka. Pas nèka pas bâdâ tolèsan jâ pon, san lè èbukka' pas nyamana beliau, pas nomer 2 pas nyamana rajina beliau. Ta' onèng nèka enga' napa apa yang terjadi, pas nèng-onèng Telkomsel mabâdâ kuis. Sebelum hajjina beliau ghi' jhâu, Telkomsel mabâdâ kuis, ternyata kènto ta' patè aniyat can kèng la èjâwâb, kèng jâwâb, èjâwâb, èjâwâb. Ngennèng para rabu. Sè Kè Adnan ngennèng umrona. Ka'dinto, mon ngennèng umroh binèna usaha sambi. Sè rajina ngennèng ongkossa. Sè rajin ngennèng ongkossa. Dhâddhi juara 2 nèka ollè ongkossa. Juara pertama ollè umroh bân rajina. Rajina noro' kuis kèya ollè ongkossa. Ah, bâdâ remma. Ta' pon capo' mantasa. Mara. Dâri capo'a mantasa. Mantasa sè bhâghus. Polana bâdâ wa tudzillu man tasya kèya. Termasuk ka tu'izzu man tasya. Èngghi, malar moghâ dâri sapanèka. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Pon, ollè 50 mennit. Terakhir, abâlâ, nyè. Jhâ' la kabâlâ, jhâ' la alpo. Pon, terakhir, kaulâ bâdâ sè matorraghiyâ dâ' ka sadhâjâ masyarakat ka'dinto, èngghi. Dan kaulâ sareng panjhennengngan, para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, Du'aaghin Indonesia panèka terrosa aman. Du'aaghin Indonesia panèka malar moghâ terrosa kor-akor. Mon masalah urusan pèlèyan la biyasa, perbedaan la biyasa. Kèng dhâr parèngna aman bân Allah. Dhâddhi, terutama Dhisa Bârâggung. Terus terang, empèyan andi' roma neng è pèngghir jhâlân. Bânnè empèyan sè tabra'an, orèng sè tabra'an, kèng empèyan ngabâs bâdâ orèng tabra'an, bân ngèdhing tabra'anna orèng ghânèka, ngètèk ta' ngètèk? Mangkana jhâ' bur-lebur adu'a kaangghuy abâ' dhibi' malolo, tatangghâ du'aaghi kèya. Dhâddhi, du'aaghin. Orèng Bârâggung dhâr lancar rejekkèna. Nah, torè amin, ko' padâ ghi' buru dâteng kèya. Bânnè ghun Pak Hamid malolo. Jhâ' sakèng padâ duwân-duwân malaèkat, padâ andi' malaèkat kèya. Èngghi. Orèng Bârâggung kabbhi, makè di luarna Bârâggung sè hadir mangkèn panèka, malar moghâ dhâri parèngna salamet bân Allah. Rejekkèna dhâr lancar. Rejekkèna dhâr barokah. Dhâr padâ tekka hajhât kabbhi. Bân malar moghâ lèsanna sè hadir panèka dhâr dhâddhiyâ lèsan sè mustajab du'ana. Bâdâ è ka'dimma'a bhâi, bhâghus bâdâ è Mekka maupun bâdâ è ka'dinto, dhâr dhâddhiyâ lèsan mustajab du'ana. Mènabi ampon dhâddhi lèsan mustajab, dhâr adu'a sè ghus-bhâghus, dhâr ta' adu'a sè bâ'-jhubâ'. Dhâr adu'a sè ghus-bhâghus. Bân orèng-orèng sè samangkèn ghi' parappa'an ta' man-palèman, artèna ghi' ta' dhâlem abâli ka aghâmana Allah, malar moghâ dhuliyâ sadar bân dhuli bherri' hidayah. Kong-langkong na' poto sè samangkèn ghi' ta' nèng bâlâi akhlakka dhâr bhâghussa, bân malar moghâ dhâddhiyâ na'-kana' sè bisa mabhunga rèng seppona, bân bisa mabhunga ru-ghuruna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Pon, pèrengngaghin. Anapa Kè Musleh sampèyan madu'aa nganèka? Orang yang bisa baik kepada orang lain itu karena sudah selesai pada urusan internal keluarga. Orèng sè lebur awirid nga' nèka nè, awirid malolo. Ghuru polana la marè neng internal keluarga. Kèng mon parappa'na sompek andi' masalah, ma' dhâddhi awirid. Maca ayat kursi teppa' ka shalawat nariyah. Bhender napa bhunten? Mangkana sampèyan nèka mon la nang-tennang, nang-tennang, makè tasbih sarè, Pak. Ayo, baca. Huh, mon parappa'na but-salbut pèkkèran, huh, maca Qur'an mangkèn pelengngen sampèyan. Èngghi. Mangkana mon la nang-tennang, abâ' tennang, rejekkè nyaman, alhamdulillah. Kèng jhâ' ngoca'an sanèka, "Abdhina, ya Allah, anyo'ona rejekkè sè ta' osa alako." Saporana tako' tekka hajhât. Polana lambâ' bâdâ orèng adu'a malolo ka Allah. Wa' bellè kana'. Cora' ta' lowang sakalè es jârèya. Bellè, bellè ghânèka bellè. Apa kèng ngonè'è polè rèya, Pa'? Ngonè'è polè, yu. Èngghi, pon. Berarti la paju jârèya. Jhâ' nèser nèng, mon pas ta' paju sakalè. Ghânèka kèng èkabâlânjhâ bân ngèrèma pottrana ka pondhuk. Bellè marè nèka. Ah, makè bung-kembungan, ro bellè kabbhi. Ro bellè kabbhi, ro bellè, bellè. Ghâbây apa nyango bân, yu? Iyâ, nèng ta' kèra nyango, jhâ' sambi molè pèssèna, la kabellè kabbhi, yu. Ro kabellè. Bhunga, ro, yu. Makè Pa' Kalèbun nè osa sakalangkong bâdâ pangajiân. Napa? Nèka UMKM nèka. Nèka dhâddhi nèka, alhamdulillah. Èngghi, usaha menengah nèka ka bawah nèka bisa berkembang. Alhamdulillah. Jhâ' toko ngallè. Bârung ngallè, capo' pangajiân. Alhamdulillah. Adhu, jhâ' es tè alèng-lèng-lèng. Bellè kènè, ka. Napa sè ètegghu' empèyan sè kacèr kènè, kènè? Oh, manisan. Manisan. Adhu, bâdâ kèya strawberry, bânnè Mekka mono, bâdâ strawberry kèya. La, la, yu, kassa' yu. La, bellè. Wah, aro, ko' ghun marè ngoca' langsung bâdâ mellè. Siap. Ollè ghânjhârân, ko' ollè promosi, kira-kira. Pon, bhârengngaghi. Anapa sampèyan madu'â sanèka, Kè Musleh? Karena ka'dinto terus terang, orang yang sudah bagus di internal keluarga, keluar nèka nyaman. Ghulâ nèka, apidato nga' nèka, mon pas parè ngap-sarangap bân nè'-binè'. Papènterrèna pidato, nyam-ngaranyam ngèdhâ padâna, Kè. Terro nyalathor, pèkkèran salbu. Dhâddhi kan pas èkoca' bahwa wanita itu adalah tiang, bukan tiang agama, tiang negara. Kan betul kan? Kan bahwa perempuan itu kan imadul bilad, tiang negara. Anapa para rabu? Pak Jokowi, ghuru. Sè mangkèn dhâddhi presiden, sè samangkèn nèka èghântèyan nèka. Makè penggantina dhâggi' ghânèka. Nèka mon malolo ngap-sarangap bân binèna, salbut kaputusanna, kan? Bhender. Moro ka santrè, mon pas ta' duka malolo, iyâ, mon pas Bu Nyai duka malolo. Nah, kok kurang malolo. Ta' mèkkèran malolo. Oh, la moro ka santrè binè'. Bu Nyai tamburuan malolo. Iyâ, tao aku bâdâ. Mana apa nampiyan? Oh, mon moro ka kelas anu. Ka kelas ulia mangkat, polana jâ-rajâ. Iyâ. Anu, iyâ bânnè ghulâ nèka, yu. Enten dhi ghulâ aman. Ghuru para rabu makè moro kèyaèna, pelengngen, ghuru. Dhâddhi pas nondhu malolo kèyaèna, iyâ. Dhâddhi can santrè, "Arapa kèyaè ma' ta' lèrèk sakalè, ta' iyâ?" Adu, tako' ka Bu Nyai. Coba empèyan nèka tanya'aghi nèka kabbhi nèka sè bâbâ nèka, mon empèyan marè ngap-sarangap, empèyan bisa mangkat entara lako. Posang ta' posang? Coba empèyan mangoca', "Duh, yâ rè, entara sowarghâ." Ini kaki. Bu, ini kaki. Lakèna empèyan mangkat entar nokang pas ngoca', "Dâr salamet, Ka'. Dâr barokah." Opo! Mon ta' bânnya' karèn cèthok jârèya. Pangladin sè aghâbây ngalo', aghâlui lolo wah ngoca', "Jhâ' ma' bhâjheng dâ' iyâ rèya, wa." Jhâ' biyasana loyo ma' pas satèya, wuh, kojhâ' cèthok èlè'-palè' ta' sala èko. Pangoca' tokang pangoca', "Mayu, ma' pola kèng loyo, yâ, pola kèng merrè ma' pas dâlâ lemmes dâ' iyâ sè aghâbây lolo èko." Coma cè' bhâjheng dâ' iyâ, padahal ghun jârèya èsangoè jârèya. Ghi' ta' èsèyom jârèya. Bâdâ jhâ' nyèyom lakèna, yu. Ghun ngoca' sanèka, "Dâr salamet empèyan, Ka', dâr barokah." Drrr, ko'. Padâ bân marè èsuntik Neurobion, ro. Sè mèra, ro, yu, sè nyok-nyok, ro, mon èsakè'aghi, ro. Kèng wah seggher, ro. Padâ bân ngènom jhâmo tellor, "Dâr barokah empèyan, Ka'," sanèka. Aduh, tao. Sala mangkat pas ngoca', "Attas kala'aghi, Den." "Kala' ra, ta' toja' rèng lesso." Aro pas loyo masang, loyo dâ' iyâ. Lemmet pas mèrèng, anu, ro mèrèng. Sandi roma pas ngoca', "Rè ma' korang senter." Duh, saporana, Ji, saporana, Ji. Pèkkèran tabung-sabung, Ji. Arapa, Bang? Tao, Ji, sè ngabâlâ todus ko'. Dâremma, dâremma, ghellem, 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 empèyan ngoca' sanèka. Mon terro sowarghâ, empèyan. Empèyan mangkada landhu' lakèna, ghuru entar ka sabâ, ghuru kan marèna, marèn para arao la. Kan la marè panjhâ' pon. Pas empèyan pangoca', "Torè, Ka', mon berangkat, ah. Dâr dhâddhi rejekkè sè barokah, Ka'." Wuh! Makè apa èdhâbu pon lakèna. Ta' èdhâbu pon jhâ' panjhân lotong, jârèya. Sala ollè pèssè, pas lakè' pas ngoca', "Iyâ, Lè'. Arè bi' engko' rèya, rèya, rèya. Yâ ollèna 3 juta, ko' ngala' 500." "Ghâbây apa?" "Abâ mon bâdâ pol-kompol rowa pas engko' mènta bâjâri malolo, yâ ko' padâ terro majârâna kèya." "Oh iyâ, ko' padâ ghâbây roko'." "Iyâ la, Ka'." "Iyâ." Duh, ko' lebur, yâ. Pas lakè' pas binè ngoca', "Iyâ la, Ka'." "Iyâ, iyâ, iyâ, ta' nyaman pas ngampong malolo." Duh, tan salakè'. Opet rasa Haji Samsu. Tegger dâ' iyâ, ghârighi'en rowa langsung tegger neng dâ' iyâ. Mon pèkkèran salbut mèrèng, yu makè aroko' dâ' iyâ. Ta' lopot ka mardhâna sè ceppa' la ontong. Sènga' saporana. Ghulâ rèng lakè' polana. Dhâng-kadhâng aroko', jhâ' ghâbus sè solat. Terbalik. Ro berarti la ta' sambung. Padahal bân orèng ta' tao makabinan ana', wah, makabinan ana'. Kan mon rèng bin makabin engko' nangghâ' imtihan du kalè rowa. Mon bin makabin panèka kabbhi bâdâ rasana orèng. Sanè parajâ pas ngoca', "Dhu, maè bi' kabbhiyaghi." Iyâ, mon jhâjâ malolo. Dhu, pèssèna sapa? Èpakènè' perghem sakalè pas ngoca', "Jhâ' engko' dhu popona ta' èonjhâng." Can mon rajâ ta' anu yakènè. Wuh, ma' kabbhi bâdâ. Adâ' pas roko', pas ghâbus sè soleddi. Sanè seddhot pas ngoca', "Ma' ameng." Sanè congo, pas, "Ebbu, ma' ghâbus." Potel polè, sala polè. Wala, wala, wala. Mangkana nèka ghellâ' nèka, alhamdulillah, nèka molaè ghellâ' nèka kèyaè penanggung jawab pas tuan rumah. Arè molaè ghellâ' nèng dâ'iyâ rè, yo. Bâsaghi bhâi ghulâ, bâsaghi. Ap, tako' ojhân. Ya, lèrèng mono lekatan. Bânnè kèng ta' terro ojhân, ya Allah. Ènjhâ' endi ghâllu. Mon dhâggi' ya atorè ponèko. Pas sè nangghâ' pangajiân dhâggi' paghi' mènta kèya. Sè ngajhâk ojhân, pas bilâ sè ojhân. Pas sè manja, pas konèng dâlâ panjhân. Coba pangajiân. Jhâ' tokang sarang, pas sèp-sap. Aduh, enjân sè nangghâ' pangajiân ta' terro ojhân, enjân sè manja terro ojhân. Nah, bhender ènggi? Rèpot la karo orèng rè, yo. Kèng ma' pojhur Allah panèka Maha Kuasa dan Maha Tao. Arè bâjâna ojhân, yâ. Dinah makè sarang, pagghun duwâs. Aghun, san la marè. Parlona orèng, pambu, Pa'. Dhâddhi, becca kanto kèng ojhân, pagghun, becca. Kèng berjalan pangajiân, dâ' marè. Padahal kèng terro pos-ngaposna sè anu padâ. Nèka Allah, luar biasa. Mon bâ'-abâ'ân pakowa pèkkèr, paè kowa. Huh, kah. Sampèyan onèng kèto. Duwâna Gung Murdin lambâ' bân Bârânyar. Bâdâ orèng acabis, cabis pamator, Kèyaè. Napa? Abdhina nangghâ'â ghâbây, terro ta' ojhân, nyo'on sambhung du'a. Oh iyâ? Pas sèttongnga, bin sambhung du'a, Kèyaè. Rèng dimma, mon? Budina dâlem. Apa? Manja' abdhina, Kèyaè. Terro ojhân. Parèpot sèttongnga mènta ta' ojhân, sèttongnga mènta ojhân. Hadângan tar katanèyan, hadângan. Napa can sampèyan napon? La posang makè kèyaè. Carèta nèka ghulâ dâri Majâdi' ghulâ. Nyaman ghi Sirojul Munir. Nèka cèpon carèta dâri embana. Ya berarti di jujun ghulâ berarti. Napa can sampèyan napon? Dan napa can sampèyan nè ternyata mon duwân rèng wali, bâkto kadhâddhiyân ghânèka hari H, sè nangghâ' mantan ta' ojhân, sè nèng è budina dâlem nèka sè bâktona manja' nè ojhân terros. Dhâddhi saè kèyaè mon èocolan nèka. Sèra kanto sè biyasa narèma tamoy. La ngen-pelengngen, ngen-pelengngen, duwân pamancar, pamancar, pamancar orèng bânnya' ghâllu, angka', Pa'. Napa can sampèyan? Sèng tako' pakè lap dâteng. Ayo, pacentar. Metto. Ya, ngara mon rèng wali ghuru jhâ' la kennal, ngara makè kelap-kelap ghuru tèngghi. Ma' sanèka, ya kan bâdâ hadis sahih kan, mon Allah cinta ka sèttong orèng pas dhâdhikanan malaikat Jibril, "Jibril, engko' senneng ka orèng sè nyama rèya." Bân senneng, ya. Pas akhèr malaikat Jibril pas ngomomaghi ka malaikat sakabbhiyânna malaikat, "Allah la senneng ka orèng rèya, bân kodhu senneng kabbhi." "Èngghi," ko. Jhâ' malaikat la kennal kabbhi kan, makè lap-kelap kennal kabbhi. Èngghi napa bhunten? Oke. Demikian yang bisa aku sampaikan. Aku mau lanjut. Ta' mau noghuwi antum. Sampèyan nèka dâ' lakon, ghulâ ghi' andi' tugas, marèn pagghun pas ngèdhâ'â. Mon tuan rumah rè, marèn ghi' ka sejarah, yap-siap sè conto sorèng sampèyan marèn. Dengan Sambi kerrèkan, ton, he, deh. Kan sè pesen nèka orèng sambi kerrèkan. Nyok, sambi asuntik polè. Sambi ini aneh polè, alhamdulillah. Nyok, lesso, pon. Sè narèma tamoy, lesso, ghi. Kita unjâ can kita lesso, mayu tamoy polè. Tuan rumah ghi ngoca' ta' lesso. Serbu polè, paè ko. Aduh, ambu kana iku. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Pasèra duwâna, Kèyaè? Abdhina. Iyâ, mayu. Cè' lè soro. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات الهادين المهتدين إلى صراطك المستقيم الفائزين بسعادة الدارين الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك عليه أفضل الصلاة والسلام في خير ولطف وعافية وسلامة وبلوغ المرام، وألهمنا وإياهم علما نافعا لدنيا وعلما ربانيا بكمال الأمن والصحة والكفاية برحمتك وشفاعة رسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.